Assalamualaikum. Hei Nur, sehat Nur? Dengar gak itu suara apa Nur? Dengar gak? Ada suara aneh. Satu, dua, tiga. Bang. Mana gue tahu? Lomba. Nur, ini suara apa Nur? Suara apa ya Nur? Jangan lupa subscribe. Yang ini suaranya lebih halus. Kita lihat ya. Kayak suara bison. Sumpah ini benar-benar suara ngorok banget. Kayak suara kapal tanker, sumpah. Nur, gimana Nur? Nggak bisa tidur gue kalau misalnya salah pencet ayat. Awas, hati-hati nanti. Oh yang ini. Kita nggak boleh ganggu mereka lagi tidur. Santai banget, kira Mas Diki capek banget kayaknya. Kesedot. Kameranya ke bawah gitu loh Nur. Jangan lupa subscribe ya Nur. Kesedot, kameranya kesedot Nur. Bang. Tidur. Sebelah ada apa ya? Ada orang lain. Yes, katanya mau tidur, Yes. Yes, katanya lu mau tidur. Yes, bangun, Yes. Kita tidur. Selamat istirahat, Nur. Jangan lupa subscribe. Dadah. A few moments later. Nur, aku gak bisa tidur. Masa? Mungkin kamu bisa tebak itu suara siapa?
Gue gak ngerti, tau gak? Gue gak paham. Aku coba hubungin Andre sama Derry. Nih aku coba tanya mereka. Nur, denger nggak? Nur, Aries kan pinggangnya nggak bisa dipegang ya. Kita pegang dan hitung sampai 5 detik. Hitung sampai 5 ya. Belum 1, 2, 3. Aduh, kok ketawa banget. Andre balas. Andre, lu mau megang pinggangnya Aries enggak? Buruan ke kamar gue sekarang. Aduh lobet Nur. Assalamualaikum, hey Nur, jangan lupa kalau mau kulitnya putih bersih bersinar kayak aku, seperti seputih salju, sebening air, pakai masker beras by Fazo. Oles ke atas untuk beli sekarang. Hey Nur, sekarang aku lagi sama Arif Fadilah dan kita itu baru habis maskeran. Dia curang, masa dia duluan yang cuci? Aku kan masih kering dan aku belum sempat buat video. Tadi dia udah buat video di Instagram, di Instastory. By the way, ini gue suka banget sih sama masker beras aku sendiri. Bukan karena aku jualan ya, tapi gue mau tahu nih pendapat lo kayak gimana Arif tentang masker gue ini. Gue jujur orang itu paling malas banget bersihin muka. Tapi setelah gue pakai ini, jujur nyaman dan buat kulit gue tuh kenceng, terus juga halus. Jadinya buat lo yang punya masalah kulit, ini cocok banget nih kalau lo pakai sehari-hari buat ngilangin semua yang ada di masalah kulit lo. Nah, yang punya jerawat, yang mau ganteng makin ganteng, langsung aja beli masker beras by Fazo. Linknya ada di bio. Bodo amat deh, retak-retak deh. Yang penting kamu bisa langsung beli dan ikutan ganteng kayak kita aja. Thank you ya. Pokoknya belinya langsung di Shopee cuma 15.000 aja.